Ijambo ry'Imana tukazozimizwa n'abantu baje umenga barakora n'ibitangaza n'ibimenyetso, ariko ndabahanuye mwebwe musengere kuguma mu kuri. Umuntu atazoshika mu ijuru azokwicuza, umuntu atazobona Imana azurira atawayaha. Ico gituma Imana ibahezagire cane, mugire imigabo yo kuguma mu kuri. Muravyumvaga yemwe? Murabe Yesu, ukabona ejo ukazobona ejo umukozi w'Imana kanaka ahindutse, uzomenya ko vyari vyanditswe mu ijambo ry'Imana. Uravyumva? Ariko Yesu ntazohinduka. Tugume mu ijambo ry'Imana, Imana ibahezagire. Ariko ndavuga kubera iyi ni iminsi yo kumva ibintu vyinshi. Iyi minsi mwumva vyinshi, isi mwumva vyinshi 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 cane. Ibahezagire. Mwararonse mpwemu, mwararonse ubwenge bw'Imana, ntihazogira umuntu abagira inyagano. Yesu abahezagire cane. Hagiye kuzokwiragira abantu bakwiragire, bavuga ivyabo, bahindura ibintu, ariko mwebwe muzomenye ngo batwigishije kera bari barongowe na mpwemu w'Imana. Muravyumva? Muze mubabaze uti izo zinyigisho muzanye muri iyi myaka muzikuye? Abari baratwigishije batwigishije barongowe na mpwemu w'Imana. Imana ibahezagire cane. Abantu bazobabwira ko ivyabo ari vyo vyiza, na twebwe baraduhanze ngo ntitwumva. Imana ibahezagire. Kazawumva aho abantu bari ngo nanaka twari tuzi kwazi ubwenge, nanaka nanaka, ariko intumbero yacu nuko tuzoguma mu kuri, tukabwira ishengero ry'Imana ivy'ukuri. Mbega muravyumva? Yesu abahezagire cane. Iki gihe imitima y'abantu iraremerewe, shetani nawe arakobeje kugira ngo abantu bareburure ku vy'Imana. Ugashaka kubwira ko babigishije batabigishije vyo, ku muntu yategerezwa koroherezwa. Imana idufashe cane, Imana idufashe cane. Ariko muzokwemera yuko rya jambo ry'Imana rivuga ngo mushishikare guca mu irembo rifunganye. Imana idufashe cane, mushishikare guca mu iryo rembo rifunganye. Iyi minsi bagomba iryo rembo rifunganye baryagure, abahukana baricemwo. Uravyumva mbega? Ugomba kwahukana yahukana aricemwo. Imana idufashe cane, Imana idufashe cane, Imana itugirire neza. Ibintu vyinshi cane, vyinshi cane. Bagomba abasambanyi baricemwo, n'ivyo vyaha ntibisubire kuza biravugwa. Mbega nababaze mwebwe bene data, muragomba na mwebwe ko tubihora? Imana ibahezagire cane. Nitwabihora muzomenye ko akaga kazoba kaje. Nitwabiboroherezamwo muzomenye ko umunwa wa Gehenomu wabashikiriye. Muravyumvise? Ariko ko mugomba ijuru, tuzokwame twigishanya, duhanurana, dukeburana, tubabwire ukuri kw'ijambo ry'Imana. Imana ibahezagire cane. Mubona muri kw'ibarabara haca benshi, haca vyinshi, ariko muzokwibuke ko twamye tubahanura kuzoguma mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Yesu abahezagire cane.